Mengoperasikan alat monitoring getaran mesin. Pertama, hidupkan. Jika sudah terkoneksi, maka akan munculkan SSID dari WiFi yang terkoneksi dan IP address. Jika ingin melihat kapasitas baterai, dapat menekan tombol Show Battery. Jika ada gangguan pada alat atau error, dapat menekan tombol Reset, maka alat akan mengstart ulang. Jika ingin mengkoneksikan ke jaringan WiFi yang lain, dapat menekan tombol Change WiFi. Maka akan kembali ke halaman login ke ESP Monitoring. ESP Monitoring ini adalah SSID dari alat aplikasi monitoring ini. Berikut adalah cara mengkoneksikan hardware monitoring getaran ke WiFi. Pertama, tekan WiFi. Pilih koneksi. Pilih ESP Monitoring. Kemudian koneksi. Jika diminta password, maka passwordnya adalah password. Kemudian next. Jika sudah terhubung, maka akan dilempar ke halaman WiFi Manager. Pada halaman WiFi Manager ini, kita dapat melakukan konfigurasi jaringan. Konfigurasi menghubungkan ke WiFi. Pilih konfigurasi WiFi. Pilih jaringan WiFi. Masukkan password. Kemudian tekan tombol save. Jika sudah terhubung, akan menampilkan informasi pada LCD hardware bahwa koneksi berhasil. Berikut adalah aplikasi monitoring getaran mesin. Aspek pertama yang harus diperhatikan saat monitoring getaran mesin adalah komputer monitoring harus satu jaringan dengan hardware. Perhatikan komputer satu jaringan dengan hardware. Di sini saya sudah satu jaringan dengan hardware monitoring getaran mesin. Di sini terdapat IP. IP ini adalah IP address dari hardware monitoring getaran mesin. Kemudian tombol connect. Tombol connect adalah untuk melakukan aksi koneksi ke hardware. Koneksi akan berhasil jika hardware dan komputer satu jaringan. Kemudian normal vibration. Normal vibration ini adalah parameter getaran normal mesin. Getaran normal mesin yang artinya getaran normal ketika mesin dalam keadaan sehat. Kemudian time. Time ini
adalah waktu berapa lama kita akan memonitoring getaran mesin. Kemudian ada tombol start untuk memulai monitoring dan tombol reset untuk melakukan reset, untuk mengulang monitoring dari nol. Kemudian save data record. Save data record ini adalah aksi yang kita lakukan ketika selesai melakukan monitoring dan kita ingin menyimpan data getaran yang sudah dimonitoring. Kemudian upload file. Upload file ini adalah mengupload file yang sudah kita simpan, file getaran yang sudah kita simpan. Masukkan IP address, ISP, hardware, monitoring getaran mesin. Tekan tombol connect. Ketika melakukan koneksi, maka statusnya connect. Jika sudah terkoneksi, maka status akan berubah connected dan menunggu sensor kalibrasi. Masukkan normal getaran kompresor mesin yang ingin kita monitoring getarannya. Jadi kompresor ini normal getaran mesinnya adalah 0,5 meter per second kuadrat. Pilih waktu durasi monitoring, kemudian start. Setelah monitoring selesai, maka akan memunculkan RMS. RMS ini adalah getaran mesin saat ini, keparahan getaran mesin saat ini yaitu 1,7. Kemudian peak to peak 5,922 dan peak 2,9. Break dan status getaran. Jadi normal getaran adalah normal getaran mesin 0,5, sedangkan hasil monitoring adalah 0,7, yang mana ini mempresentasikan bahwa mesin tersebut dalam keadaan yang baik dengan status butuh perhatian lebih. Jadi getaran mesin tersebut getarannya tidak dapat dihilangkan, melainkan dapat diminimalisir dengan memakai bantalan. Kemudian tombol save. Tombol save ini adalah berfungsi untuk menyimpan data record. Misalnya saya akan menyimpan pada picture. Saya simpan di sini. Data getaran mesin kompresor. Kemudian save. Kemudian akan muncul pesan bahwa data record berhasil disimpan pada drive C, OneDrive Picture data getaran. Tombol reset berfungsi untuk mengclear data.
Kemudian tombol upload berfungsi untuk mengupload file. Ini adalah data getaran yang kita monitoring tadi. Akan muncul pop-up loading file. Kemudian munculkan getaran mesin kompresor. Adapun jika ada getaran yang lain, kita dapat memasukkannya. Contohnya seperti getaran pada blender dapur. Sekian yang dapat saya sampaikan, lebih dan kurang saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.